Salam alaikum تلاميذ السنة الثالثة متوسط. Aujourd'hui nous allons faire une leçon de vocabulaire. Donc s'il vous plaît ouvrez vos livres sur la page 17. افتحوا الصفحة 17. Champ lexical et vocabulaire de l'accident et de la catastrophe et du méfait. Champ lexical. وش معناتها champ lexical؟ Donc le champ lexical اللي هو الحقل اللغوي والحقل اللغوي للكلمات وبيان المصطلحات. اللي هنا عندنا اليوم لازم نعرفوا ولا نلقاو الحقل اللغوي المصطلحات اكسيدون حادثه، كاتاستروف كارثه طبيعيه، اي دو ميفي ميفي اللي هي جريمه، نقولوا ميفي او بيان ديلي. دونك ici on a une brève، عندنا une brève على بالكم باللي في لا سيكونس 1 راح تقراو لا بريف معناتها الموجز. دونك انتومبيري انقزام سينيستري، انتومبيري اللي هي التقلبات الجويه، انقزام منكوبه سينيستري. Les fortes chutes de pluie qui se sont abattues dans la nuit du 1er au 2 août sur Ingzam dans la wilaya de Tamanrasset ont occasionné d'importants dégâts. Le premier bilan fit état d'une centaine de familles sinistrées et 52 bâtisses effondrées. Une cellule de crise a été mise en place dans le sud algérien avec de gros moyens pour faire face à cette catastrophe naturelle, a affirmé chef de cabinet du Weli en précisant qu'aucune victime n'y a déploré pour l'instant, d'après Al-Watan du 4 août 2015. دايما هاد العام كل ما تقراو دايما نروحو نشوفوا لا سورس تاع هاد التكست باسكو سي تري امبورطون. ميم في الامتحانات ولا في الفروض دايما يسالوكم على لا سورس دو سو تكست. نفهموا التكست. لي فورت شوت دو لا بلوي، الامطار الغزيره qui se sont abattues dans la nuit du 1er au 2 août التي تهاطلت بين ليله 1 و 2 اوت على عين قزام اللي هي منطقة في ولاية تمنراسط ont occasionné سببت d'importants dégâts خسائر معتبرة. Le premier bilan fait état d'une centaine de familles sinistrées. donc الإحصائيات الأولى تقول باللي كاين مئات العائلات منكوبة et 52 bâtisses effondrées و 52 بناية منهارة. Une cellule de crise خلية أزمة a été mise en place dans le sud algérien. donc شكلوها في الجنوب الجزائري avec de gros moyens بإمكانيات كبيرة pour faire face à cette catastrophe naturelle لمواجهة هذه الظاهرة الطبيعية بهذه الكارثة الطبيعية, a affirmé le chef de cabinet de Weli. صرح رئيس قسم cabinet de Weli en précisant ويحدد comment on dit يؤكد أنه qu'aucune victime n'y a déploré pour l'instant, ما لم تسجل أي خسائر بشرية أو أي ضحية أو أي قتيل. d'après الوطن le 4 août 2015. je lis et je repère. relève dans l'énoncé ci-dessus des mots qui renvoient à la catastrophe naturelle. واش معناتها؟ تستخرج من النص اللي راه الفوقه. دونك واش تستخرج الكلمات اللي عندها علاقه مع الكارثه الطبيعيه catastrophe naturelle. donc on va commencer, on va chercher les fortes chutes du pluie, امطار الغزيره. donc هذه الأولى. abattu, le verbe abattu معناتها تهاطلت بقوة. donc aussi on a dégâts, les dégâts خسائر. vous avez bilan إحصائيات bilan. vous avez sinistré منكوبة, des bâtisses effondrées, cellule de crise
خلية أزمة. aussi on a donc victime donc une victime اللي هي الضحية أو القتلى. deuxièmement comment t'appelle-t-on cet ensemble de mots؟ كيفاش نسمو هاد l'ensemble de mots هاد الكلمات bien هاد l'ensemble de mots qui renvoie à la catastrophe naturelle نسموه le champ lexical de quoi de mots catastrophe naturelle. D'accord? اللي هو الحقل اللغوي لكلمة catastrophe naturelle. Donc faisons le point, ou bien je retiens. Le champ lexical est un ensemble de mots se rapportant à un même thème ou idée. Donc الحقل اللغوي هو مجموعة من الكلمات التي تعود على نفس الموضوع ولا نفس الفكرة. Exemple, le champ lexical de l'accident هو blessé, جريح, victime, ضحية, carambolage, اصطدام, collision. C'est كيف carambolage اللي هو اصطدام متتابع collision هو تصادم بين سيارتين. باش نفهموها بشكل اوضح vous avez le mot classe عندكم كلمه classe donc le champ lexical هاو الحقل اللغوي كلمه classe هما كاع الكلمات اللي مرتبطين وبيا المعاني المواضيع اللي مرتبطين بكلاس لو devoir اللي هو الفرض ولا الواجب دونك عنده علاقه مع لا كلاس examen امتحان prof استاذ عنده علاقه مع كلاس école دونك نقولوا كلاس حاجه بينا معناتها رايحين ليكول دونك ليكول لا كلاس موجوده في ليكول le livre, le cahier, la trousse, le stylo, tableau, etc. Tout ça, c'est quoi? C'est le champ lexical. Comme tu vois, c'est le حقل اللغوي راهو داير بالمصطلح classe, le champ lexical de mon classe. Je m'exerce maintenant. Relève le champ lexical de la mer, le champ lexical تاع كلمة بحر dans l'énoncé ci-dessus. يا بحر الطوفان عندكم une brève لهنا موجز يا بحر الطوفان jeudi le 29 décembre الخميس le 29 décembre le chalutier اللي هو القارب الخليل اسمه الخليل s'apprête à prendre la mer pour aller pêcher قرر ولا اتخذ طريقه في البحر باش يروح يصيد لا كروفيت باش يصيد الجمبري au large du port de تنس في أعماق بحر تنس dans une zone que tous les pêcheurs connaissent pour être particulièrement riche en poissons في منطقة معروفة وبيان صيادين كامل يعرفوها أنها غنية بالأسماك ayant plus de 32 années de métier à son actif et ayant fêté son demi-siècle de vie le mois passé. Donc, عنده أكثر من 32 سنة في هذا المجال وعنده الشهر الماضي كمل نصف قرن من حياته. لو رايس اللي هو ربان السفينة du chalutier ربان القارب procède aux dernières vérifications تاخد جميع الاحتياطات وبيان التفقدات تاعو et dans ses instructions مد الملاحظات تاعو à l'équipage الطاقم السفينة وبيان طاقم القارب composé de 6 frères cadets et de 5 autres marins المشكل من زوج إخوة خاوتد ربان القارب زائد 5 بحارين donc d'après AMA المجاهد mardi le 10 janvier 2012. On va commencer le champ lexical de mot mer. Vous avez le chalutier اللي قلنا القارب. Vous avez pêcher صيد crevette la crevette porc وين راح يصيد دونك في البحر في porc les pêcheurs اللي هما الصيادين. Vous avez aussi poisson اسماك. On a aussi le رايس اللي قلنا اللي هو ربان هاد chalutier et marin اللي هما البحارين et vous avez l'équipage اللي قلنا الطاقم. Donc le champ lexical de mot mer هو le chalutier, pêcher,
porc, crevette, pêcheur, poisson, équipage et marin. Deuxième exercice, retrouve dans cette liste de mots le champ lexical de l'accident, de la catastrophe naturelle et du méfait. Donc, comme un champ, vous avez une liste des mots. تقراوها تفهموها وتصنفوها ديروا جدول ترسموا جدول accident catastrophe et méfait من بعد تصنفوا هاد الكلمات كل وحده على حساب لو شون ليكسيكال اللي تنتمي ليه. دونك naufrage on va commencer par naufrage اللي هو غرق سفينه. دونك غرق سفينه وين نصنفوه في اي خانه. غرق سفينه هو quoi c'est un accident. Tempête, la tempête, liée à l'ascifa. Donc la tempête c'est quoi? Bien sûr, c'est une catastrophe naturelle, liée à كارثة طبيعية. Crash d'avion, crash اللي هو تحطم l'avion اللي هي طائرة. Donc تحطم طائرة c'est quoi? Bien sûr, c'est un accident, هو حادثة. braquage اللي هو سطو مسلح ou bien سرقة مسلحة. Donc braquage c'est quoi? Bien sûr c'est un méfait. هو جريمة méfait. séisme اللي هو الزلزال. Donc séisme هو كارثة طبيعية. C'est une catastrophe naturelle. inondation comme les inondations de باب الواد. دونك inondation اللي هو الفيضانات. دونك فيضانات وشنو هما واش نعتبروهم؟ سي اون كاتاستروف ناتوريل كارثه طبيعيه. نوياد اللي هو الغرق. دونك نوياد سي كوا؟ بيان سور est un accident الغرق. دونك un accident. glissement de terrain انجراف التربة ou bien انزلاق التربة. glissement de terrain bien sûr quoi? Ça c'est une catastrophe naturelle كارثة طبيعية. كارامبولاج اللي هو اصطدام متتابع للسيارات. غالبا ما يصرى في الطريق السريع. اي سياره تحبس فجاه دونك تتوقف فجاه اللي موراها كاع يخبطوا فيها ويخبطوا في بعضهم. دونك كارامبولاج اللي هو التصادم المتتابع. بيان سور كوا سي ان اكسيدون. تورناد ou bien tornado بالاسبانيه. دونك تورناد اللي هو الاعصار. دونك الاعصار هو كارثة طبيعية. tornade c'est le champ lexical ou bien ينتمي le champ lexical du mot catastrophe naturelle. vol اللي هي لهنا نقصدو فول اللي هي السرقة ماشي فول تاع الطيارة رحلة جوية. دونك فول ou bien السرقة هي ميفي جريمة. éruption volcanique ثوران بركاني. éruption volcanique ou bien ثوران بركاني هو كارثة طبيعية. دونك ينتمي le champ lexical du mot catastrophe naturelle. cyclone هو نوع من الطورناد نوع من الأعاصير. Donc c'est une catastrophe naturelle. collision اللي هو اصطدام. Donc collision c'est quoi? C'est un accident. sécheresse اللي هي ou bien la sécheresse اللي هو الجفاف. Donc هو كارثة طبيعية. Donc c'est le champ lexical du mot catastrophe naturelle. tsunami اللي هو زلزال يضرب في وسط البحار ولا في وسط المحيطات ودونك يسبب مد كبير والامواج هذيك تغرق المناطق اللي قريبه من الشاطئ. ça c'est tsunami. donc tsunami c'est une catastrophe naturelle.
dérapage اللي هو انزلاق سيارة par exemple, dérapage de voiture. Donc c'est un accident. Tamponnage هو تصادم bien اصطدام, donc c'est un accident toujours. La drogue اللي هي المخدرات, donc c'est quoi? méfait bien sûr, هو جريمة méfait. Maintenant le mot braconnage اللي هو الصيد الغير شرعي, الصيد الجائر, خصوصا الحيوانات المهددة بالانقراض. donc braconnage c'est quoi? braconnage اللي هو méfait bien sûr, هو جريمة. Troisième exercice. À quelle définition correspond chacun des mots suivants? délit, insolite, catastrophe. délit اللي هي méfait أو جريمة, un crime. insolite اللي هو فعل أو عمل خارق للعادة, ماشي مولفة صراحة, حاجة صارت لي أول مرة. catastrophe اللي قلنا catastrophe naturelle. donc عندكم دي définitions, واش ديروا تصنفوهم؟ اسكو تقرا الديفينيسيون وتقرر بيان ديسيدي اسكو كاتاستروف ولا انسوليت ou bien délit. fait ou phénomène naturel relatant un séisme, une intempérie, etc. عمل أو حادثة أو ظاهرة طبيعية متعلقة مثال بالزلازل, اضطرابات الجوية إلى آخره. donc c'est quoi ça? c'est une catastrophe. B. fait étrange ou bizarre qui relate un événement inhabituel, عمل غريب غير معتاد متعلق بحادثة غير عادية. donc c'est quoi ça? c'est insolite. في insolite, عمل غير عادي. كما درت قريتو دخول مسرح وهران, بدل من التذاكر دخلوا بالكتابات, تمد كتاب وتدخل. donc ça c'est quoi? c'est un fait insolite. fait ou action punie par la loi et passible de sanction. donc عمل أو حادثة ou bien action يعاقب عليها القانون. donc c'est quoi ça? c'est délit أو méfait أو crime. D. fait inattendu ou extravagant créant la surprise générale, عمل غير معتاد يحدث مفاجأة للجميع. donc c'est quoi ça? c'est insolite, un fait insolite. Quatrième exercice, complète ces phrases par des mots du champ lexical de l'accident pris dans la liste suivant. vous avez une liste des mots, قائمة تاع أسماء وانتم تكملوا الفراغات. vous avez survivant اللي هما الناجون, الناس اللي نجاو من حادثة. a succombé معناتها استسلم. victime اللي هو القتيل أو الضحية. a causé سببت. et catastrophe اللي هي طبعا كارثة. on va commencer. cette sécheresse est une quoi? est une catastrophe pour les paysans. هذا الجفاف هو كارثة بالنسبة للفلاحين. le blessé a ses blessures. donc le blessé واش صرا؟ استسلم. a succombé à ses blessures. l'incendie اللي هو الحريق des dégâts matériels. donc الحريق سبب خسائر مادية, a causé des dégâts matériels. donc l'incendie a causé des dégâts matériels. les ont été secourus. donc les victimes ont été secourus. تم إجلاء الضحايا أو القتل. la dernière, un avion a secouru les du naufrage, bien sûr, بقاتنا survivants. donc un avion a secouru les survivants du naufrage. الطائرة أجلت
الناجين من الغرق أو bien من غرق السفينة. جيكري ماتنون. دونك ننصحكم اعزائي التلاميذ دائما كي تكون جيكري باسكو يطلب منكم تكتبوا 2 جمل ولا 3 ولا حاولوا فيهم باسكو كي تحاولوا تتعلموا باش تكتبوا اون اكسبرسيون ايكريت نهار تلحقوا للدرس تاع ليكسبرسيون ايكريت تجيكم سهله باسكو راكم دربتوا ديجا وكتبتوا. Donc, rédige 2 phrases pour rapporter un événement relatant un accident en titillant de cette liste de mots. Donc, اكتب 2 phrases 2 جمل تعبر على ولا ترابورتي كما نقولوا كشغل صحفي وراح تغطي دير تغطيه الحادثه الصرات. دونك عندك كلمات يساعدوك اللي هما بليسي الجرحى، فيتيس سرعة، ديراباج انزلاق، برويار اللي هو الضباب، بروفوكي سببت، انتريني تانيك تعتبر شغل انتجت ولا نتج عنها، كوزي سببت، اي انجندري كيف سي كوزي. Alors, suivez avec moi, vous avez un exemple ici, un accident de la circulation s'est produit hier soir sur la route nationale numéro 4. L'accès de vitesse et le brouillard sont à l'origine de ce drame, ayant entraîné la mort du chauffeur et causé des blessures graves à un piéton. C'est-à-dire حادثة طريق صرات البارح في الليل sur la route nationale الطريق الوطني رقم 4 زيادة أو bien نعم l'accès de vitesse السرعة الفائقة والضباب هما كانوا السبب هاد الدراما أو بين الحادثة الأليمة. سببت وفاة السائق وجروح خطيرة لأحد المشاة.